Zindabad, zindabad. Mohila Morcha zindabad. Zindabad, zindabad. Asta dore, asta dore, cholo, cholo. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharatiya Janata Party long live. Long live, long live. Bharatiya Janata Party long live. Long live, long live. Bharatiya Janata Party long live. Long live, long live. Bharatiya Janata Party long live. Long live, long live. Bharatiya Janata Party long live. Long live, long live. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Pura se, pura se, pura se, full ke. Tongmani joto. ভিডিও করতেছে। মাঝখান দিয়ে আইতারো না, এক সাইড লইছে। না, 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 চলো। আয়া বসি। যা। এটা ঠিক করানো দরকার আসলে, এদিকের মানুষ কিভাবে আইয়া যায়। ওই একজন। Rajya Committee ni Mahila Morcha ni bono bini sini mangwi bini aswk phaio aswkmani bai khabai khabai kotorjak. Haino hai salsani samulung phai manbai phaijak Aparna Singha Rai, YBC ni sabhanetri, bono bo bini sini mangwi aswkmani bagwi khabai khabai kotorjak. Abono haino hai phai manbai phaijak Ratnakar, bobo haino sabhanetri Rajya Committee ni wngwi bini sini mungwi bini aswk phai aswkmani bagwi khabai khabai kotorjak. Tei haino hai phai manjak phaijak Rina Ghosh, Khowai jela, Khowai Rajya, YBC ni Rajya Committee ni koshadhyokho, tei bo Khowai jela ni probhari, bono bo haino bini sini mungwi bini aswk phai aswkmani bagwi khabai khabai kotorjak. Haino hai phai manjak phaijak Aparna Debnath, Khowai jela ni sabhanetri, bono bo haino bini sini mungwi bini aswk phai aswkmani bagwi khabai khabai kotorjak. Haino hai chini o salsani sammelono asram bariwi naikolwi tongnai chini dakoto borom gwnang Binod Debbarmano bo Khowai DC ni onyotomo sodosyo tei asram bari coordination ni probhari, bini sini mungwi bini aswk phai aswkmani bagwi khabai khabai kotorjak. Tei haino hai phaisa phaijak Mohila Morcha ni salsani sammelono chini 26 Asrambari Mondol ni President borom gwnang P. Debbarma no bini sinimung rwi bini achukthai achuknani bagwi khabai khukbai kothok jao. Tei haino hai phaima khe phaijak Sadin Asrambari Mohila Morcha ni Mondol Sabhanetri, bono bo haino hai bini sinimung rwi bini achukthai achuknani bagwi khabai khukbai kothok jao. Aruna Debbarma, bono bo haino hai phaima khe phaijak Ni members, borok rajak Madhabi Debbarma no bini sinimung rwi bini achukthai achuknani bagwi khabai khukbai kothok jao. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। महिला मोर्चा जिंदाबाद। महिला मोर्चा जिंदाबाद। महिला मोर्चा जिंदाबाद। बीजेपी, बीजेपी जिंदाबाद। बिप्लब कुमार देव जी जिंदाबाद। बिप्लब कुमार देव जी जिंदाबाद। बिप्लब कुमार देव जी जिंदाबाद। वन्दे मातरम्। सुजलां सुफलां मलयज शीतलां शस्यश्यामलां मातरम्। वन्दे मातरम्। शुभ्रां फुल्लकुसुमित द्रुमदलशोभिनीं सुभाषिणीं সুমধুরভাষিণীं। আমি খুব আনন্দিত। এখানে মঞ্চে উপবিষ্ট আছেন আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে জনপ্রিয় নেত্রী, মহিলা মোর্চার সভানেত্রী সম্মানীয়া ঝর্ণা দেববর্মা মহোদয়া, উপস্থিত আছেন প্রদেশ কমিটির মহিলা মোর্চার সহ সভানেত্রী, সে অঙ্গনওয়াড়ি দিদিমণিদের বেতন ভাতা একদম দেওয়া হতো না, খুব নগণ্য থেকে নগণ্যতম। আমাদের সরকার আসার পরে একটি অঙ্গনওয়াড়ি দিদিমণিকেও সে রাস্তায় মিছিল করতে হয়নি, একটা দিদিমণিকেও বলতে হয়নি যে দিতে হবে, দিতে হবে বা করতে হবে, করতে হবে। এই বিপ্লব দেবের সরকার, প্রত্যেকটা মানুষ শুধু বিপ্লব দেব, আমাদের যে মাননীয় সিএম, ওনার গুণগান করছেন। উনি ত্রিপুরা রাজ্যকে একটা মডেল রাজ্য উপহার দেওয়ার কথা বলেছিলেন আমাদেরকে। সেই মডেল রাজ্যের যে কাজ, যে কর্মপদ্ধতি, সেটা শুরু হয়ে গেছে। সেই শহর থেকে সেই পাহাড় পর্যন্ত সেই মডেল ত্রিপুরার কাজ শুরু হয়ে গেছে। আপনারা খবরের কাগজে দেখেন, টিভি পর্দাতে দেখেন, মহিলা সশক্তিকরণের জন্য তিনি আপ্রাণ চেষ্টা করে যাচ্ছেন, মহিলারা যাতে স্বাবলম্বী হতে পারে। আমরা একটা পুজোতে গেলে একটা বাড়ি থেকে Kaham, kaisa lama, kaisa twi, kaisa current, bibhinno sujog subida nuknai. Hingke 80 bosor, 80 bosor CPM Congress chai thangmani pore bo, sorkar chai thangmani pore bo chwng tamo nukha, chwng obono nukha, kongkhe tara tongmani lama hingke hamya wngthung, twi kwrwi wngthung, current kwrwi wngthung. O jinisrok nukha. Phiyaba 18 nirbachon ni pore, 18 nirbachon ni pore Bharatiya Janata Party ba BJP sorkar Tripura o jokhon khe protishthito wngmani pore gore gore je jaga agi current sokya ko, current a jaga jat pat colour naiya koni dinani chengya a jaga o kaisa no naikha je jaga current kwrwi bo CPM khaithung, bo Congress khaithung, bo INPT khaithung, bo rajani dol khaithung, ba patal koina khaithung, jesa koina phano khlaithung, bongno current ma rinai. Rikha, para para, nogo nogo, je jaga current sokya ko, riwi rikha. Phiyaba tabukbo obo hai current maya khu, ba current rijaya khu, abo tongwi tongkha current mana bagwi kunu problem kwrwi, karon obo chini Pradhan Mantri Narendra Modi chwng je dol khlai tongmani, o dolni no Pradhan Mantri bo bono rohorwi tongo available. Chwng nukha, chwng tamo nukha soral account tongmani, Aparna Tipasingo sai thangkha borokni basa bai borokni kok bai, tamni zero balance o khoroksa rang nangwi je account khulokmani, o account o magna tinbar si 500 500 khlaiwi 1500 taka rang rijago. 3 mas ang niji ani ma ni Sorol account. Aaj porjonto na Congress wansukha, na CPM wansukha. Rajyoni kokno khe kisa saya ko, saka central government rokni kokno se chwng ma wansukha, sabo bwrwi rokni bang wansukha. Chwng agi hwnkha khe pressure cooker pungma bai se chwng rwui thango. Kebo pressure cooker pungmani ba switch rimani obo o switch bai atkasa phis khe rikha hwnkha khe ebo chwng rwui thango, karon obbas kwrwi pressure cooker no nugwi ang nijibo abo hai jagani. Obo hai family ni. Phiya ba chini ma bai bunno, ma bunno chwngno sonman rina bagwi Pradhan Mantri tamo khaikha gore gore. A somoi chwng mas ma wansugo. Gas ri rikha hwnkha ang si brush ri thiyang. A kok si ma wansugo, jokhon te magna ri phuru. Sabo ri babo. Abo jotono Narendra Modi, chini Pradhan Mantri, bono rohoro bini asirwad bai chwng choli tongo. Hwnkhe chini Pradhan Mantri je rohorwi tongo, current theke suru khlai nini gas, gas theke suru khlai ma bai, ma bunni bagwi 500 taka khlai je account o magna riwi tongmani, abo sabri jotono Bharatiya Janata Party ba BJP sarkar riwi tongo. Sate sate corona mohamari o chwng ongkhor maya, kaisa tei kaisa bai yak bai yak manjulai miya, langma bai langma manjui miya, sob somoi no mask use khlai ba bebohar khlai chwng ma tongo. A somoyo Khulumkha. Tini 26 Asarambari Mondol Committee ni je 12 ebong 13 nombor je Shakti Kendro tongmani, bongni uddoge Mohila Morcha ni sadharon sobha ba panda. O pandani panda okrajwk Niroda Debbarma mohodoya, oro phai manjak phaikha Mohila Morchani Tripura Rajya Pradesh Committee ni sabhanetri borom gwnang Jharna Debbarma mohodoya. Oro tei manjak phaikha chini Mohila Morchani no rajyoni bo koshadhyokkho plus chini Khowai district ni probhari mon gwnangjwk Rina Ghosh mohodoya. Tei phai manjak phaikha Rajya Committee ni soho sabhanetri Ratnakar Debnath mohodoya. Asrambari Mondolni sabhanetri, Jela Committee ni Vice President Oboladi, ebong tini kaisa borom gwnang Janajati Morchani, Janajati Morcha Rajya Committee ni sompadok, tai bo mung 25 bosor, 20 bosor CPM rok pura rajotwo khaikha ADC o. Aboni song birodhi khaikha. Khaiya kono 2018 sono BJP sorkar no tubukha. BJP sorkar tubu phano CPM kintu aphuru ADC o tongkho, tongmani. Goto May mas ni 17 tarikh o bini meyad paikha. Corona ni bagwi sorkar nirbachon khaimaliya. Tabuk nirbachon khaina chesta khai tongo. Ta CPM jokhon ADC o tongphuru chwng kwtal manya. Borok bai borok se kolok ya. Sudu BJP khainai borok simi ya. CPM khainai borok bo manya. Sai se, sai se, neta ni gana phuru thangma khai ba bo mankha. Hingkhe bo bujak maliya. CPM ma khaijak ma khaijak. Kaje, adi se bohu ghotona tongo Tripura rajyo o. Chakri ni kok hindi, bibhinno samung ni kok hindi, chakri mana thangbo, 5 bosor, 7 bosor interview rimang, rimang, rimang no chakri te maya. Kemni obani sing thango. Abo no CPM. Abono chakri wngwi no Tripura rajyo ni borok rok, bishes kore jara tini bwrwi rok, kaisa tini sabhanetri o jaga o. Je sudu bwrwi rok simi no 5% vote bari rikha. Sara rajyo o bwrwi rok emon bhabe bhumika thangkha aphuru nirbachon o. Mane a nirbachon bwrwi rok tamo khaimaya tongkha. Bwrwi rok tamo khaimano. Boni borok Durgani shokti, Kalini shokti, mo thani tongo. Kajei guri borok ani ma, ani bahanijwk, ani bagnijwk, jotono tini. Kajei borok jodi itsa khaikai, chwng bwswkang ADC no joi khaina bagwi chwng somosto bwrwirok ekota wngwi chini birodhi dol jara CPM tongnai, Congress tongnai no chwng harinani hwnkhe chwng harino. Abo 2018 sono proman mankha. Kajei esuk bosor ADC o chwng jara bonchito wng tongnai, kuno maya wng tongnai, borokni bwkhao tabuk jit wngna nanganw. Bahai twi no nangnai, osok bosor CPM no chwng to tamaliya, chwng tabuk chini sorkarno chwng protista khainai. ADC o chini BJP sorkarno chwng protista khainai, proti ponchayat o chini BJP ni borokno chwng achuk rinai, protiti block o chini BJP ni borokno chwng achuk rinai, hingke se chini bwkhao je chwng asa khai tongmani sorkar phai tongo hinwi, phaikha kwtal sorkar 3 bosor wngkha, jotono joto kisu rima sokya kho. Kintu Tripura development tongo. Kajei amono jit khai chwng samne nirbachono swmai tangwi chwng man rohornai je chini sorkarno chwng ADC o achuk rinai, chini je mansa je tongmani, sokya tongmani chwng sorkarno dabi khainwi chwng ajai khainai, ani bwsa bwtwi se amo khe samung tamung se amo khe jotono. Aboni bagwi samne nirbachon onek guruttopurno ebong apni song tini oro phai uposthit wngkha. Abo sudu apni song simi ya, tebo onek borok sok bai o elakani. A elakani borok rokbo tini je meeting ni je khobor chwng je salaimani ba bwsang khao chwng tini tam khaijai, tam khlaijai chwng. Oro tebo netri rok alochona khainai, aboni samung chwngbo kisa nini nini nokara rogo, elaka rogo, a kokno chwng prochar ma khainai. Hingke chokranto kha khai, CPM rok, Congress rok, chini BJP birodhi ni. Kuno chokranto chokranto abo bo ma nainai. Sorkar biruddhe chokranto choli tongo, kintu chokranto no kebo patta riya, apni song abo hino tiro rok. Onek borok tongo. Kajei abo nahaiwi chwng bwsang bwsang tamo hin sinai, ADC o chwng chini sorkarno chwng achuk rinai. O jaga jesa bo prarthi to prarthi no chwng jiti rinai. Ebong chini Mohila Morcha ni je songothon aro Shakti Kendro tongo, booth committee tongo, Shakti Kendro ekta in charge wngya kho, booth kendro wngbai kheno na committee. Wngbai kha Mohila jate ekta tebo kotor khai chwng aro jonosabha khaima hai. Chwng thangya phano onek khe chwng mankha, Ujjwala Yojana mankha, 8 mas chwng mani mangna mankha, corona poristiti o cycle bo mankha chwng bwrwi rok, jara chhatro chhatri tongnai rok 9, 10 rokni, abo bo mankha. Konya Suraksha Yojana bo chwng mankha. Ato onek kisu chwng mankha. Kebo chwng maya tongkha bo mannai. Tebo onek kisu scheme tongo. ADC elaka no bahai khe develop khai man already chini Bishnu Karta song, Mukhyamantri song, borok Delhi bai kok salai tongo. Package rohorkha. Abo da bika song kisa sai khna rok tebo kaham khai. Borok jehetu sorasori Janajati Morcha ni je songothon no. Abono kwrak khaidi, kwrak khaiwi tabuk simi no toiri wngdi, jate kuno borok hamya chini BJP no akromon khaimani, chini BJP no bodnam khaimani, jodi bodnam khaikhe chwng protibad khainai, chwng buino kok talar khaiya, chwng je mamani chwng abono ninai, kebo misil thana nangya kho Ujjwala Yojana manani bagwi, kebo Kisan Morcha ba Kisan Samman Nidhi manani bagwi kebo misil thana nangya kho, sorkar wansuk tongo, Tripura rajyoni je poristiti, kaik ranga bigoto 25 bosor CPM rok, budi khe chini Tiprasa rok onek pore tongbai. Abo sorkar buji manwi no aste aste sorkar misil khaiya phano, meeting khaiya phano, borok ri tongo. Kaje abo chwng rok khama khainai sorkar no, ADC o chini sorkar no chwng protista ma khainai. Abo chini somai chwng oro chini thangnai. Kaje apni songno eto kosto khai apni khaimani. Gai abo loge teisa hambai janago. Mohila Morcha ni jara netri tongnai rok, district ni tongnai rok ba local jara booth committee, Shakti Kendro jara tongnai rok, bono koinai, je jodi kono committee wngya khe committee khlaidi. Ni basi bora. Ni basi bora. O thung gana wane. Agami din para amchai joto shoktisali. Joto bwrwi motha jodi thansa khaiwi lorai khaikha khai, mo bazaro chuwak phal manglak, mo bazaro drugs phal manglak, Mo bazaro jua thwngmanglak. Norok mwtwi khe thansa khai thangnai, kuno paper khomota kwrwi kebo atwknani. Agami dino norok yapri ma romnai. Mo amchaini bagwi yapri ma romnai. O amchaino bwskang twlangna bagwi norok teibo bwrwi motha songothon kwrak ma khainai. Chuak, drugs, jua, songsaro oshanti khaio. Songsaro oshanti khaio. Bazaro chuak nung phainai. Sarigo phaikhe bihikno bu phainai. Bazar je hati chanini rang bai bo jua thwng phainai. Drugs cha phainai, norok no control ma khainai. Bwrwi motha abaino shoktisali ma wngnai. Bwrwi motha shoktisali wngkha khe area development automatic development wng thango. Abaini bagwino norok tinini simi swmai tangwi buto buto committee khaiwi chini amchaio drugs phalmani, chini amchaio jua thwngnimani, orchestra ni bumungwi jandi muda khaimani norok ma mwthangnai. Bwrwi shokti mano joto khaimano norok ma mwthangnai. Abai mano khajani takhuk tei bukhuk song bwskango norokni teibo bwrwi motha songothon kwrak wngthung, norokni bwrwi motha teibo bwskango agokthung, ang sohojogita khainai. Norokni uklogo chwng tongo, didi song tongo, norok agok di, bwskang agok di, bwrwi bwsano pori ridi, bwrwi bwsano chikon chikono ta kai di, bwrwi bwsano agok ridi, chikon chikono ta kaijak di. Bwrwi bwsarok bwskango agok di, bwrwi onek kisu khaimano. Chwlarok je jinis khaimaya, bwrwirok khaimano. Chwla bwsa khe drugs chao, jua thwngo, chuak nwngo, bwrwi bwsarok mwtwi wngya. Aboni bagwino norok swmai tangwi tini simi nijini bwsano poriyai ta tongdi, nijini bwrwi bwsano. Aboni bagwino norok phano ang koyo. E kagoj tongmani norok joma ridi. Ponchayat o norok thangwi jara nokni list o kuno bumung kwrwi. Waiting list o bo kwrwi, net o kwrwi nokni bumung. Mwtwi hai poribar jodi tongkha khai norok ponchayat o thangwi chini jara oro ponchayat ni jara karjokari khai tongnai rok aboni bagwino motha nango, songothon nango. Bwrwi mothani bisingtwi khaiwi jara bwrwi wngkha, bwrwi mothani bisingtwi khaiwi bumung selection khaiwi norok rohor. Tei bisi saliya tini bwrwirokni program, bwrwirokno joto kisu norokno bujogwi sanai, bwskango bwtwi khe agorani bwtwi khe songothon baroknani chini didi song sanai, tei ang bisi saliya bwrwi motha ayuk lokthung. Chini jonojati bukung bara ayuk lokthung. Bonde Mataram, Bharat Mata ki Jai, BJP Zindabad, Biplab Zindabad. Nong ward ni Priyo Bala bo bwskango phai bini porichoi no riphaidi. Priyo Bala. Twi kormoni. Twi kormoni Priyo Bala bo bwskango phai kisa bini porichoi no riphaidi. Ha? Nidubala Debbarma, nwng nini porichoi no ridi, namaskar rwi. Nidubala Debbarma. Porichoi no riphaidi. Ranjan Mala Debbarma. Bo phai sokphailiya bini osubida ni bwlwi Rina Debbarma. 5 nong ward ni Rina Debbarma bo bwskango phai bini porichoi no riphaidi. Bini porichoi riphaidi. Ta lachidi, lachina matni. Nomita Debbarma. Sobita Debbarma, 1 nong ward ni Sobita Debbarma bo bini porichoi no ridi bachawi. Bachwi. Bini bwskango porichoi phaidi. No, Anita Debbarma, Nomonjoy Bari ni bo phai bwskango bini porichoi riphaidi. Anita Debbarma. Bwsa phaidi. Gita nwng phaidi tonghai ta lachidi bwskango phaidi. Hema Mani Debbarma nwng phaidi nini bwskango porichoi phaidi. Phaiwi. Bo phaidi bwskango nini porichoi phaidi. Hema Mani Debbarma phaikha. Phaisa phailiya bini osubida ni.